Hey, mien Frint, hia sie ekj wada trigj. Un ekj sie noch emma doa, waut to sajen, waut doa hinjen oppem Bumper met wia. Un jiedet Mol, wan ekj aun daut denkj, daut Spos, daut lachat mie. Waut de Menschen sent biefaulen un waut dee nich noch aules biefaulen. De näakjste sajcht, ekj sie dee, waut kjeene Fäla haft. Ekj woa daut nich toostonen, daut ekj kjeene Fäla hab. Wan aundre Menschen sikj daut jlikjen, jleewen, sikj Uträd to moaken, sikj witt to wauschen. Daut es opp daut Enj. Oba jo, hia dit Thema, waut ekj opp daut väaje Video von räden deed, waut ekj mie äwajehoolen haud to moaken. Un waut ekj mien Thema changen must, waut ekj ieescht een aundret Video must moaken. Oba goot. De Mensch denkjt un Gott lenkjt. Wäa sikj von Gott leiden lat. Oba daut es met Gott jesajcht, eena es nich perfekt, eena es nich onen Fäla. Un daut es uk een Trubbel, waut mank ons dietschet Volkj es. Un wäa waut sajen deit: Oh, daut es nich soo, dee jleeft sikj nich, dee haft kjeene Fäla un waut emma, nä? Daut es de Wäaj noch nich en mien Gloowen benn. Un daut woat uk nich aunkomen, soo lang aus ekj woa bie kloare Vestaunt sennen un jie mie woaren bie kloare Vestaunt loten. Oba jo. Waut ekj en daut väaje Video säd, waut ekj noch kjeenmol to wäm jesajcht hab, metjedeelt hab, nich mol perseenlich. Un daut es von äwa 10 Joa trigj. Dan läwd ekj noch bie miene Elren. Un unja een Menschenjesaz läwd ekj dan. Un waut ekj doa välmol, välmol beläft hab, daut weet bloos ekj un Jesus. Oba nu woa ekj daut metdeelen. Woo foaken, weet ekj nich. Hab ekj nich oppjeschräwen, daut kaun ekj nich talen. Wia ekj fa mie auleen un bäd un pracha, Jesus sull mie ut daut Läwen rutraden. Ekj wull ut de Menschenforcht, ut de Menschenjesazen rut. Ekj kjan de Bibel nich. Un ekj kjan Jesus nich. Ekj wia uk nich en Christentiet. Oba ekj hab välmol wua fa mie auleen jesäten un jeroat, met Tronen jebät un jeprachat. Ekj well ut daut Menschenjesaz rut. Ekj haud kjeene Ahnung, kjeene Idee, wuahan, woo, oba daut wia mien Jebäd dee Tiet. Un daut es mien Jebäd vondoag dän Dach. Nu sie ekj sea wiet wada trigj en daut Menschenjesaz nenjekomen, waut Menschen mie jleewen unja äa Jesaz to hoolen. Oba nu kjan ekj een kjlien bät mea von de Bibel. Nu woat daut nich schaufen. Daut schauft nich mol dan. Jesus haud dan een Wajch to mie doa rut raden. Un soo sie ekj mie secha, dee haft nu uk een Wajch. Aul dee, waut mie wellen unja Druck hoolen, unja jun Menschenjesaz hoolen. Ekj kaun nich een Divorce han, ekj kaun miene Kjinja nich bie mie han, miene Mejälkjes nich bie mie han. Ekj sie mie 100 Prozent secha, Jesus haft een Wajch, hia rut to komen. Un soo aus ekj säd, ekj hab nich oppjeschräwen, daut jeit nich to talen, woo foaken ekj daut, wua fa mie auleen jesäten, jeroat, jebät, jeprachat hab. Un waut ekj dise Wäakj beläwen deed, sie ekj mie noch wada 100 Prozent secha. Jesus haft een Plon fa mie. Waut de Plon es, weet ekj noch nich. Oba ekj sie mie 100 Prozent secha. Wan Jesus nich een Plon haud fa sikj väa, dan wia ekj hia aul nich opp dise Welt. Dan wia ekj hia aul nich. Un soo aus Jesus dan een Wajch haud fa mie, soo haft hee vondoag dän Dach uk noch een Wajch. Fa mie uk fa die. Wan du aun am jleefst, du am vetrust, dan woat hee die leiden un fieren. De Bibel sajcht ons gaunz kloa, wan wie woaren em Gloowen bäden, un waut froagen woaren, daut woa wie kjrieen. Eemol toostonen, dan haud ekj noch kjeen Gloowen, woo ooda wie ooda waut. Oba Jesus wees mie daut dan. Hee haud een Wajch, to mie daut Läwen rut to raden. Un wuarom haft hee mie vondoag noch nich rutjerat, hab ekj mie aul väl mol jefroacht. Oba Jesus deit to siene Tiet auntwuaden. Hee weet, wanea de baste Tiet es. Un wanea de rajchte Tiet es. Toom een Mensch daut jäwen, wua hee no froacht un wua hee no bäden deit. Daut es de Wajch nich, wan ekj nu aul soo un soo väl mol jebät hab, un ekj kjrie daut nich, woat Jesus daut Jebäd nich erhieren deit. Wan ekj daut weet, ekj sto fa de Woarheit en, dan weet ekj daut uk, waut ekj daut een Dach woa kjrieen. Un doa sie ekj mie secha aun. Un soo aus ekj säd, wan daut nich Jesus sien Wellen wia, dan läwd ekj hia opp dise Welt aul nich. Wan Jesus nich een Plon haud fa mie, dan läwd ekj hia aul nich opp dise beese Welt. Un daut sach ekj dise Wäakj noch wada gaunz kloa. Ekj sie nich een Elektrizista. Ekj sie nich eene Persoon, dee mank Fieadräd schaufen. Oba ekj docht soo, bie een naten Fiakausten, doa dän Bräakja utschwitzen un doa dän Drot von een Bräakja no dän aundren Bräakja, waut een aundra Ampla uk Fia haud. Daut kunn ekj aul selfst doonen. Un ekj vollbrocht daut uk. Oba ekj sach daut doa, daut haud uk mien Läwen kosten. En een Uagenblekj. Un waut passieed doa? Ekj haud dän Bräakja utjeschwitzt. Oba de Bräakja fia. Nu leet de Fia derch. Un daut wia nich 110 Fia, waut ekj doa wull von een Bräakja no dän aundren Bräakja leiden. Daut wia hechret Fia aus, hechre Volts aus 110. Ekj schieed aun dän Bräakjakausten aun. Aun dän iesanen Kausten schieed ekj aun. Un aun dän Kausten wia de Grund aunjelajcht. Un dis Bräakja, dee leet Fia derch, waut ekj nich weeten deed. Un doamet, waut ekj dän Drot aunschruwen deed, schieed dee Drot aun dän Bräakjakausten aun. Un dan blekst daut eemol. Dan haud ekj eene Dach Flaum ver mie. Un ekj hab mie nich jesparkt. Ekj hab nuscht jespäat, waut ekj mie kjnekjen deed. Daut blekst bloos eemol eent. Dan wist ekj, daut de Bräakja, dee lat Fia derch. De Bräakja deed mie väaläajen. Un doa sach ekj daut. De Grund aun dän Kausten, un ekj schieed aun dän Kausten aun un dan schieed de Drot aun. Un de Drot haud nich bloos derch dän Kausten. Daut wia mau een korta Drot. Daut aundre Enj Drot haud ekj uk aufjeschalt. Toom aun dän aundren Bräakja aunschruwen. Daut haud kunt aun miene Haunt ausschieren. Un ekj schieed aun dän Bräakja, aun dän Kausten aun, wua de Grund aunjelajcht wia. Ekj pausd nich opp fa daut aundre Enj. Wan ekj en miene Meenunk, ekj wist daut, ekj haud dän Bräakja utjeschwitzt. Oba soo aus ekj säd, de Bräakja, dee wia aul nich en Ordnunk, daut wist ekj nich. Nu deed de Bräakja mie väaläajen, nu leet de Fia derch. Daut aundre Enj Drot haud kunt aun miene Haunt somewhere ausschieren. Un ekj schieed aun dän Kausten aun. Un doa haud ekj de Grund. Un daut haud krakjt doa kunt mien Läwen kosten. Un daut haft mie dise Wäakj väl Jedanken jejäft. Waut ekj doa beläwen deed un waut ekj doa äwa 10 Joa trigj beläwen deed bie miene Elren. Aus ekj Jesus noch nich kjand, aus ekj de Bibel noch nich kjand, ekj wia noch nich een Christ, nuscht. Ekj läwd een beeset Läwen. Un prachad välmols met Tronen, met Roaren. Ekj well ut daut Läwen rut. Un Gott haft mie doa rutjerat. Un dit, un soo hab ekj aul väl mea Dinja passieet, waut ekj mie secha sie, Jesus haft een Plon fa mie. Dan woaren väle froagen, okay, wuarom deist du daut dan nich, waut de Plon es fa die? Woo weetst, jo, woo weetst du daut dan noch nich? Soo aus ekj säd, Jesus jeft aules to siene rajchte Tiet. Nich wan wie jleewen, waut Jesus ons daut ea daut jäwen saul, ea daut passieren saul. Dee schenkjt ons daut to siene Tiet. Un hee moakt nich Fäla. Daut blift auftowachten. Daut aundre Dinkj. Jesus woat kjeen Mensch waut Grootet jäwen, wan hee em Kjlienen nich tru es. Un doa feel ekj mie selfst schuldich aun. Ekj hab 37 Joa, sie ekj een Läajna, een Merda jewast. Waut emma jie junt utspräakjen kjennen, utdenkjen kjennen, daut sie ekj aula jewast. Wan ekj noch kjeen Mensch doot jemoakt hab. Oba ekj sie daut rein aula jewast. Oba daut haft een Enj. Met waut sie ekj daut jewast? Met mien Mul toohoolen. Mien Mul toojesept hoolen. Aundre Menschen sikj loten met mie witwauschen. Met daut sie ekj een Läajna, een Merda. Waut emma jie junt utdenkjen kjennen, sie ekj aules jewast met daut. Bloos wäajen ekj mien Mul toohoolen deed von de Woarheit. Un aule Schaund leet opp mie schmieten, wua ekj nuscht met to doonen haud. Ekj leet mie meist dootkielen. Dee wudden mie han dootjekjielt, oba mien Doot wia noch nich bat nu. Wia noch nich Jesus sien Plon, waut ekj sull de Welt veloten. Un ekj wia emma stell. Ekj haud daut perseenlich to jewesse Menschen jesajcht, waut ekj beläft haud. Oba noch mau sea weinich weeten daut. Waut see mie en Bolivien meist dootjekjielt han, bloos wäajen ekj sull Läajes toostonen. Un ekj beschitz de Menschen doa noch wada, waut see nich em Jefenkjnis kjeemen. Oba jleew mie dit, wan ekj daut dan jewist haud, waut 10, 15 Joa lota, waut ekj aules wudd beläwen. Wan ekj dee Menschen doa wudd em Fräd loten, bloos doa wudd veloten, ewes dee wudd em Fräd loten, jleew nich, ekj dee Menschen haud toojeloten. Daut Fia haud ekj dan aul met Bloot. Met daut een Enj to moaken. Aus ekj doa must 2 Wäakj en Schwienkjlot jeseten, wäajen ekj sull Läajes toostonen. Waut ekj doa fa Jedanken haud, daut kjenn jie nich vestalen. Woo sea ekj mie doa jewenscht haud, wan doa mol eene Persoon mie doa een Reifel brocht, met Schoss. Daut jeit nich uttospräakjen. Un daut wudd mie nich vejäfs jebrocht han. Un doa haud ekj daut kloa. Sie ekj ut dit Schwienkjlot jebuten, daut ieeschte, wua ekj een Reifel en de Henj kjrieech, un dan wua ekj met dee Menschen een Enj moaken. Wia ekj doa buten, dan wia mien Senn wada aundasch. Un kjrieech ekj meist dootjekjielt, haud ekj wada dänselwjen Plon. Haud ekj wada deeselwje Jedanken. Wan ekj hia woa läwendich fuatkomen, hia woat een Reifel jesocht jäwen, un dan woaren de Menschen oppjäwen. Un wia ekj doa buten, dan mond de Jeist mie wada: Jekj fäa, daut nich Menschen doot moaken. Oba waut ekj nich jewist haud, waut ekj een Läajna un Merda wia, un ekj de Menschen leet met mie witwauschen, ekj mien Mul von de Woarheit toosippen deed. Oba daut es mie sea kloa un dietlich jeworden. Daut sie ekj rein aules jewast en dee Joaren. Un nu vondoag dän Dach, wan ekj de Woarheit vondoag brinj, von miene jewäsne Fru, ooda waut emma ekj beläft hab, waut Menschen mie han waut aunjedonen. Oh, ekj doo jan bloos dol ranen, ekj doo bloos beese räden äwa dän Näakjsten. De Bibel lieet ons gaunz kloa, wie sellen de Woarheit räden. Un doont aus daut ons Läwen kost. De Bibel jeft ons kjeene Chance, de Woarheit nich von de Woarheit to räden, wan daut saul ons Läwen kosten. De Bibel lieet ons von väaren bat hinjen de Woarheit räden un doont aus daut mient ooda dien Läwen kost. Aus daut woat mien Läwen kosten, daut blift auftowachten. Oba ver miene Tiet hia es aufjerant, woat mie kjeen Mensch kjennen von dise Welt aufschaufen. Un wan ekj ha fa de Woarheit enjestonen, fa Jesus jeläft ha, un de Woarheit rutjebrocht ha, waut de Bibel ons lieren deit. Wan ekj fa daut mott mien Läwen hanjäwen, daut es nich mien Schoden. Daut es dien Schoden, wan du sest daut aunstalen deist. Un waut mien, ekj saj mien Plon. Waut Gott sien Plon es fa mie, daut blift auftowachten. Oba ekj sie mie secha, wan ekj met dit kjliene aunfangen doo, waut ekj weet von de Bibel, Gott woat mie wieda leiden. Dee woat mie jratre Dinja wiesen. Un dee woat mie daut wiesen, waut sien Plon es. Een Plon es, ekj saul de Woarheit räden. Ekj saul de Woarheit rutbrinjen. Doa sie ekj mie secha aun. Wäajen Gott un Jesus sent nich dee von Läajes, daut sent dee von Woarheit. Un daut es waut, waut ekj woa wieda wajch moaken. Un dankscheen fa watching un hat een jesäajenden Dach.